Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Lơ̆m kơ ñu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn amăng klăm anai kâo kiăng ră ruai biă. Yua kơ tơlơi truh ană ƀôn sang, laih anŭn tơlơi čăm ƀuah kơ kơnuk kơna cộng sản laih hrup hăng tơlơi pơhiăp ơi Juăn Rơmah. Kiaŏ tui tơlơi ơi Juăn Rơmah dŏ pơ čar Mi tih, ñu hmâo pơhiăp brơi kơ ƀing ta hmâo 37 rơgao, ơ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ ƀing dŏ pơ Thái anai tổ chức phản động FULRO khủng bố. Laih anŭn muốn lật đổ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui ta ƀuh hăng tơlơi pơhiăp ơi Juăn ră anai. Tum tơlơi hơdră ñu pơhiăp. Kơnuk kơna yua hăng tơlơi ñu pơhiăp djă pioh laih hăng laĭ kơ ƀing ta dŏ pơ anih anŏ čar Thái, laih čar Mi hmâo tổ chức, laih anŭn phản động khủng bố, laih anŭn kiăng ngă glaĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng tum tơlơi hiăp Juăn hmâo pơhiăp, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi hmâo truh dua hrơi, ană phung djuai ania, ană Đêga kơ ƀing ta, gah xã Ia Ktur, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, laih hmâo kơdŏng glaĭ kơ ƀing pôlis, laih anŭn yua dah ƀing gơ̆ tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi kơnuk kơna Yuan cộng sản taih čăm ƀing gơ̆, yua tui anŭn mơ̆n ƀing gơ̆ ƀu anăm săn, laih kơ bruă anai ƀu hmâo hăng tơlơi pô hlơi pơđar, laih anŭn pô hlơi pơtrŭt ôh met wa ayŏng adơi. Yua dah gơ̆ kĕ phĭ đĭ mă hơtai hơjăn gơ̆, yua dah gơ̆ ƀuh anih hmua hla đang kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản mă abih laih. Laih tŏ tui anŭn dơ̆ng, laih anŭn gơ̆ ƀu hmâo sa mơta tơlơi tui. Hrup anŭn mơ̆n, ñu ruah mă tơlơi hơdip, ƀiădah anŭn sa djai dua hơdip. Ñu tui anŭn mơ̆n ñu ruah mă hăng tơlơi anŭn, jing ñu kơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản gah xã Ktur, huyện Cư Kuin, tỉnh Gia Lai anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta kiăng mă mơñum tui hlom, samơ̆ ƀing kơnuk kơna ngă sat kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, tui hăng tơlơi ơi Juăn ñu pơhiăp ră anai. Kâo kĕ phĭ đĭ hơtai, kâo hil nač biă mă. Yua dah hăng tơlơi ñu pơhiăp anŭn, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀuh hăng tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Ƀing ơi Juăn laĭ kơ ƀing ta phản động khủng bố, dŏ pơ čar Thái anai lĕ tổ chức. Tui anŭn mơ̆n ƀing kơnuk kơna cộng sản ră anai. Ñu pơtrŭt kơnuk kơna Thái, ƀă kơnuk kơna Kur, laih anŭn kiăng tui duah kơ ƀing ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Pô hlơi dŏ pơ čar Mi, laih anŭn brơi ƀing ih lăng bĕ ơi Juăn Rơmah ră anai. Laih brơi ƀing ih kiện kơ ñu pơ Quốc hội Mi, laih ƀiădah anŭn pơ UN. Brơi ƀing kơnuk kơna Mi trục xuất hĭ kơ ñu ră anai. Yua dah kơ ƀing ñu pơčŭt pơčao kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, lĕ dŏ pơ čar Thái anai, lĕ phun đŏ phản động, lĕ dŏ pơ čar Thái anai yơh tổ chức tui anai tui adih, ơ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mă ta pơtrŭt nao ƀing ană Đêga kơ ƀing ta tơlơi pơblah ngă. Djơ̆ mă ta pơtrŭt nao kơ ƀing ană Đêga kơ ƀing ta kiăng djai hrŏm kơnuk kơna Yuan. Met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Ta ƀu thâo ôh bruă anai. Bruă anai gơ̆ jing ñu gơ̆ kĕ phĭ đĭ hơtai, yua gơ̆ ƀu anăm săn ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă sat gơ̆. Yua gơ̆ ƀu anăm săn ƀing kơnuk kơna mă anih hmua hla đang gơ̆. Yua gơ̆ ƀu săn ƀing kơnuk kơna ngă sat tơlơi đaŏ gơ̆. Yua tui anŭn mơ̆n mơ̆ng tơlơi taih čăm ƀing kơnuk kơna cộng sản. Laih anŭn truh pơ tơlơi hil nač, laih anŭn tơgŭ đĭ kơdŏng glaĭ, laih anŭn yua phao kơtuang, laih truh pơ anih anŏ, laih să kơ ƀing ñu. Anŭn mơ̆n mông anai, ƀiădah tui kâo ƀuh Rơmah Juăn, laih anŭn abih bang bruă tơlơi ñu pơhiăp, ñu čăm ƀuah ƀing pơ Thái, ñu hiăp hil, hiăp nač, laih pơčŭt nao kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kiăng hil kơ ƀing pô hlơi dŏ tị nạn pơ Thái anai met wa ayŏng adơi. Tui ih ƀuh, ƀiădah anŭn kâo hmâo pơdah đĭ video ñu laĭ kơ ƀing ta phản động khủng bố. Tui anŭn mơ̆n, kiaŏ tui hăng tơlơi anŭn tui kâo ƀuh ră anai met wa ayŏng adơi. Abih bang hăng tơlơi ñu pơhiăp anŭn ta rơngot biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi rơngot lĕ? Yua dah tơdah ñu mă, ñu khăp kơ ană ƀôn sang ta djơ̆, anai ñu khăp kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, laih ñu yua tơlơi pơhiăp ñu, laih ñu pơpoh nao hăng tơlơi hơdip, laih anŭn laĭ kơ ta tổ chức khủng bố tui anai tui adih. Samơ̆ kiaŏ tui ta ơ met wa ayŏng adơi. Sai huă kơ ƀing ta kŏn thâo hmâo lĕ, ñăm ƀơ̆ng kơ ƀing ta kŏn hmâo lĕ, abih bang tơlơi hơdip tơnap tap kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, čar Kur, wơ̆t hăng čar Mi ăt hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ƀing ñu laĭ kơ ƀing ta lĕ phản động khủng bố, ƀing ñu hiư̆m pă lĕ ƀing ñu laĭ kơ ƀing ta laih anŭn đuaĭ kiăng pơblư̆ kơnuk kơna cộng sản. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing kơnuk kơna cộng sản mă lŏn tơnah kơ ƀing ih, hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn, djơ̆ mă tơlơi keh găl, tơlơi hơdip ta ană mơnuih anŭn hă? Djơ̆ mơ̆n hăng tơlơi anŭn, yua kơ truh abih bang ƀing ih, ƀiădah anai ih klao hŏk kơdơ̆k, laih anŭn dŏ hơdip hăng kơnuk kơna cộng sản mơak mơai. Ơ met wa ayŏng adơi, kiaŏ tui pran jua kâo. Ƀiădah anŭn kâo thâo lŏn tơnah kâo ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu hmâo mă. Laih anŭn adơi ayŏng kâo, met wa ayŏng adơi kâo, đơđa krư̆ amăng sang mơnă, 7 thŭn 8 thŭn, yua kơ bruă hăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Ƀiădah tơlơi ƀlŏm rơngot rơngot hning. Ră anai, brơi ƀing ta gir sa pran sa jua. Pô hlơi kơdŏng glaĭ kơ ƀing ta, ƀing ană Jrai ƀai, brơi ƀing ta, brơi ta kơdŏng hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Wơ̆t tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta rơngot biă mă mơ̆n, ƀing kơnuk kơna taih čăm phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Wơ̆t hăng ƀing gơ̆ nao pơ hmua ăt mă gơ̆ ba nao laih anŭn điều tra, tơña, laih gih phản động, gih khủng bố, lĕ ƀing dân tộc đồng bào thiểu số, laih pơdjai lĕ tơmăn abih kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Hiư̆m pă lĕ bruă anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Mă tơdah ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀing đaŏ, ƀiădah đaŏ Công giáo, đaŏ Phật, brơi kơ ƀing thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Yua hơget lĕ kơnuk kơna ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Pơdjai kơ ƀing ta kiăng mă tơlơi čuah rơga, laih pơtao kyâo, laih anŭn mơnơ̆ng hơget tơlơi hiam klă, ƀiădah anŭn tơlơi yôm amăng lăm Central Highland of Vietnam kơ tih kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Laih anŭn tui anŭn tơmăn, ƀiădah anŭn lu mơ̆ng anai, ƀiădah anŭn Jrai kơdŏng dua Jrai. Laih pơblah glaĭ dua Jrai, pơhiăp sat, pơhiăp ƀrưh. Laih anŭn ba pơtô brơi ƀing kơnuk kơna cộng sản yua mă Jrai ta djăp anih anŏk. Laih anŭn ƀing Jrai ta đih pơ hmua, nao mă pơ hmua. Laih anŭn lơi đuaĭ, laih pơnah lơi gơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng pơ-eng. Tui ta hơdơr, laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hơget ƀing ta ngă soh kơ ƀing ñu lĕ. Ƀing ñu mơ̆ng Hà Nội tih ñu nao pơ anih anŏk anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ñu mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, pơdjai kơ ƀing ta dơ̆ng. Laih anŭn drôm abih kyâo pơtao kơ ƀing ta, laih čŏk abih lŏn tơnah kơ ƀing ta, brơi kơ gơñu. Ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn ƀing ih tŭ ư mă pran jua kơ ƀing ih. Yua hơget ƀing ih ƀu kơdŏng hăng tơlơi sat ƀai ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Yua hơget ƀing ih kơdŏng glaĭ tơdruă kơ ƀing ta. Dah pô hlơi hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp ră anai. Brơi ƀing ih kĕ phĭ, brơi ƀing ih kơtưn, mă bruă kơ Ơi Adai. Hiam hloh hrăm brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, ƀiădah nao djŏp čar anih anŏk, kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng. Abih bang kơ ƀing ta ră anai. Lu kơ tơlơi huĭ hyưt, wơ̆t hăng phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp plơi pla ră anai. Huĭ biă mă, kră kret amăng sang, laih ƀu khĭn biă pơ ta rơngiao. Pĭt mlam dŏ rơpơi, pĭt hrơi dŏ ƀuh, yua krĕk kơ huĭ ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, krĕk kơnuk kơna cộng sản huĭ pơdjai, lui kơ ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, brơi kơ ƀing ta thâo sơsă, laih mĭn thâo kơjăp, laih tơdah ta kĕ phĭ đĭ hơtai, brơi ƀing ta hiăp đĭ, cộng sản ñu ngă sat ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng. Kâo kiăng ăt ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tring Dak Lak, tring Lâm Đồng, wơ̆t hăng Kon Tum, Pleiku. Tŭ čum bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, tơdah pô hlơi ñu đuaĭ huĭ hyưt kơ kơnuk kơna cộng sản, ngă sat taih čăm, laih ƀrưh mưč, ăl kơ gơ̆, lĕ ngă phun rô, ngă phản động, lĕ khủng bố, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng ah. Mơ̆ng anai, tui anŭn mơ̆n, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh bruă kơ ƀing ta, ta tŭ hmư̆ nanao kơnuk kơna cộng sản ñu hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta rơbat nao pơ amăng jang kơniă, ta či hmâo tơlơi hơdip, ta rơbat nao amăng jang hông, ta či nao tơlơi djai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, mơ̆ng anai, lu phung djuai ania kơ ƀing ta khăp kơ kơnuk kơna cộng sản, samơ̆ sa hrơi tơdơi, laih anŭn ñu či ƀuh tơlơi hơget truh pơ anih anŏk, anih hmua, lŏn đang, wơ̆t hăng gah čar Tây Nguyên kơ ƀing ta, lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng, abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Rĭm čô anih anŏk ră anai, ƀiădah tơlơi huĭ hyưt, ƀlŏng pơngot, ƀiădah tơlơi nao jơnum, ƀu hmâo tơlơi rơngai, wơ̆t hăng lŏn tơnah, ƀu čuah rơga kơ ƀing ta, abih bang kơnuk kơna cộng sản pơmă laih. Samơ̆, hăng tơlơi anŭn tơdah ta dŏ iăt tơtreh, ta ƀu pơhiăp đĭ, ta ƀu ngă ôh hăng tơlơi čih pioh lăm Facebook, YouTube, Twitter, laih Instagram, laih Telegram, samơ̆ hiư̆m pă lĕ ƀing čar tač rơngiao ñu thâo lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ră anai, ƀrư̆ rơnŭk ƀrư̆ ta thâo, yua hơget kơnuk kơna cộng sản, ñu tui post lŏm ta črăn, ñu laĭ kơ ƀing ta phản động khủng bố, ñu laĭ dân tộc thiểu số, laih kơdŏng glaĭ kơnuk kơna cộng sản kơ ƀing ñu. Samơ̆ yua hơget ta ƀu dưi hil, dưi laĭ, laih anŭn tơlơi sat ƀai kơ ƀing ñu, ngă ƀrưh mưč, laih mă anih hmua lŏn đang, laih ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, taih čăm kơ ƀing ta, ƀu brơi ta nao pơ adih, nao pơ anai. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng. Brơi ƀing ta thâo hluh, laih hrăm bĕ, đŏk lĕ bĕ, history kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ƀing kơnuk kơna cộng sản, ñu rai mơ̆ng Hà Nội adih, ñu blah, laih anŭn trọi kuai trọi kŏ kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng rơnŭk anai dơ̆ng, ñu pơtrŭt kơnuk kơna pơkŏn pơkŏn kiăng ngă kơ ƀing ta, kiăng ba glaĭ kơ ƀing ñu, kiăng pơdjai, laih anŭn kiăng rŏt đŏk brơi kơ ƀing ñu amăng sang mơnă sang krư̆. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pơ-eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kâo, wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Tơdah ta dŏ pioh nanao kơ ƀing ñu ngă kơ ƀing ta, tơdah ta ƀu khĭn hiăp đĭ, hăng tơlơi geh găl kơ ƀing ta, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Kâo thâo mơ̆ng anai, tơdah ta hiăp đĭ, kơnuk kơna cộng sản tui hơduah, kiăng pơdjai, kiăng pơrai hĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Mơ̆ng anai tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih hơdơr laih, ơi Juăn Rơmah, brơi ƀing ih kơdŏng glaĭ kơ ñu. Ƀiădah pô hlơi ñu kơdŏng glaĭ kơ ƀing ta, ta ăt kơdŏng glaĭ kơ ƀing ñu mơ̆n. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta čang rơmang, ƀiădah anŭn tơlơi djai ta ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Ta hơdip hrơi ƀai ta pơhiăp hrơi anŭn. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng pơ-eng hmâo hmư̆, laih hmâo krăp lăng. Tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo đah pơdah bruă lu hloh dơ̆ng, brơi ƀing ih subscribe, share brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi, khăp hăng pơ-eng, laih bơni lu, mơ̆ng anai laih rơkâo Ơi Adai tơdŏng hrŏm hơbĭt kơ ƀing ih, bơni lu.